Langue de vipère, une vraie couleuvre et sa teinture se décolore. Dis-toi que les cheveux c'est comme les dents, plus c'est blanc, plus ça paraît propre. Mais mamie, tu sais que je te taquine. Qui aime bien châtie bien, pour toi je sauterai sur une voiture, je me recasserai le fémur et le tibia. Oh. Si tu sais pas cuisiner, elle, elle peut te faire une démo. Elle est bavarde, elle a des dents, mais elle mâche pas ses mots. Petite retraite pour un grand cœur, il faudrait qu'elle soit économe. Mais elle est bien trop généreuse, elle compte pas l'amour qu'elle nous donne. Certaines fois je suis pas honnête, là elle pourra pas dire que je mens. À chaque repas elle en fait trop, elle peut nourrir un régiment. Mamie, je sais que t'as mal au genou, tard le soir et quand tu te lèves. Mais tu sais, les plus beaux voyages se font pas à pied mais dans les rêves. Mamie, la vie ça va vite, pas le temps t'attarder sur le pire. Pense à ceux déjà partis, eux ils sont plus là pour te le dire. C'est peut-être aller un peu vite, je parie que t'as pas compris grand chose. Si tu veux je relis doucement en prenant le temps de faire quelques pauses. Il est grand-père, mais il a encore tous ses cheveux. Il est plombier, mécanicien, en fait il est tout ce que tu veux. Son endroit préféré, c'est l'atelier, sans aucun doute. Si la terre s'arrêtait de tourner, il serait capable de la remettre en route. Il sait mettre sa langue dans sa poche, mais il y cache ses dents aussi. Il prend les ronds-points en sens inverse, pour lui plus rien n'est impossible. Il faut plus qu'une pancréatite, si tu comptes en venir à bout. La maladie, il a pas couché, 6h du mat, il est debout. Il peut plus boire une goutte d'alcool, ou mamie lui fait tout cracher. Puis qu'il a fini de picoler, il descend le stock de panaché. Acharné pour bricoler, mais toujours là pour rigoler. Et si mes blagues valent pas un clou, c'est qu'il l'a déjà utilisé. Avec sa femme, il ronfle fort, on se croirait à Nagasaki. Quand je dors là-bas, tous les murs tremblent et je me sens nulle part à l'abri. La merde dès ma naissance, moi j'ai chié dans ma couveuse. J'ai la chance de vivre en montagne, frérot, j'aurais pu naître en creuse. Partout où je passe, je suis apprécié. Tout le monde sait que je suis un mec bien, mais je passe ma vie à régresser. Ça fait 15 ans que je fais 1m20. Je suis empoté avec les filles, j'aime le pâté avec les frites. En fait, ma vie c'est un récit, mais c'est un remake du Hobbit. J'arrache tout sur mon chemin, inarrêtable comme Usain Bolt. Toujours tout fait pour être branché, les doigts dans la 230 volts. Faut pas me sous-estimer, la barre n'est jamais assez haute. Je compte plus les après-midi à taper des drops avec mes potes. Bon, travail à l'école, je sais que j'ai des capacités, j'ai toujours respecté les. Je suis pas un gars de la cité. On sait tous qu'elle manque pas d'air, mais c'est la première essoufflée. Mets-lui la main devant la bouche, y'a que ses cris qui vont s'étouffer. Elle a peur des araignées, dès qu'elle en croise, t'entends sa voix. Elles ont pourtant un point commun, elles passent leur journée sur la toile. Elle a plus de paires de baskets que toute la famille réunie. Mais elle trouve pas chaussure à son pied depuis qu'elle a quitté à Rudy. Il y a du choix dans la famille, mais c'est la plus maladroite. Elle serait championne olympique d'un sport sans raquette et sans bras. Futur employé communal, pour elle midi c'est se lever tôt. Aujourd'hui elle trie les papiers, demain elle aura l'appel et le râteau. Elle est déjà vernie d'avoir Pierre, mais elle en remet le soir dans sa chambre. Chance juste au bout des ongles, d'avoir des potes avec qui s'entendre. Si jamais tu l'as perdu de vue, t'attends d'entendre, merde et putain. Si elle utilise des gros mots, c'est pour qu'on puisse l'avoir de loin. Yo, je me présente, moi c'est la Rose et je suis natif de Cobol. On me dit souvent que je perds la boule, mais je garde la tête sur les épaules. Toujours équipé pour les voyages, 2-3 gigots dans le porte-bagages. Les petits-fils dans les parages, c'est saligo, casse le garage. Ibouchou, bijou, joujou, caillou, pou, j'ai mal aux genoux. Je pourrais tout faire pour vous, sauf aller en prison, mes loulous. J'ai un mari magnifique, les petits l'appellent papy. C'est vrai que je l'engueule souvent, mais lui et moi c'est pour la vie. Notre papy c'est un génie, moi je te promets, il sait tout faire. Tu lui donnes juste un trombone, il te sort un hélicoptère. Et bien sûr, ce savoir, cet artiste nous le transfère, il a changé. Des vieilles maisons en véritable palace d'enfer. Il avait un patron pas très sympa, c'était même un gros salaud. Ah, quel con ce Moïno.